Ech begréissen Iech bei der Januar-Emissioun vu Stengefort News. Bei der Geleeënheet vun enger Receptioun gouf den Dossier fir déi nei Awunner aus der Gemeng virgestallt. Dësen Dossier mat interessanten Informatiounen dran kann all Awunner an d'Receptioun vun der Gemeng siche goen. Gudden Owend. Ech wollt just fir d'Eech soen, datt ech meng Ried op Franséischen hale, wëll dat fir mech méi einfach ass an fir Iech méi verständlech. Bienvenue spécialement à vous, les nouveaux habitants de notre commune de Steinfort, pour qui cette soirée a été organisée. Nous sommes réunis ensemble ce soir pour fêter une naissance un peu particulière. La conception était programmée depuis des années, mais toujours retardée, pour raison d'organisation, de temps, de budget. Ce soir, les heureux parents, que sont la commune et la commission d'intégration, sont heureux de vous annoncer la naissance de celui que nous appellerons par différents prénoms, le vadémécum de bienvenue, le guide de bienvenue aux nouveaux citoyens ou guide pratique pour les citoyens. Cet immense travail n'a pu être réalisé que grâce à l'énorme implication du personnel administratif de la commune. Et je tiens à remercier ce soir plus particulièrement Michel Clement, mais également notre très, très douée collaboratrice Myriam Kneip, qui ont consacré des mois à ce chantier sur lequel d'autres s'étaient cassés les dents. Merci à vous. La commission d'intégration avait présenté ce projet pour une demande de subside auprès de l'OLAI, Office luxembourgeois de l'accueil et de l'intégration, ce qui avait été accepté et nous les en remercions. Ce classeur permettra, nous l'espérons, aux nouveaux habitants de la commune d'avoir un accès facilité et plus rapide à toutes les facettes tant administratives que sociales, éducatives, culturelles, sportives, historiques, géographiques qui font la spécificité de la commune de Steinfort. Le bébé est beau et nous en sommes fiers, mais il est pensé de telle manière qu'il pourra évoluer, grandir dans les prochaines années. Ce n'est pas un livre, c'est un classeur qui, avec votre aide à tous, deviendra, nous en sommes certains, un outil précieux pour l'intégration de chaque nouveau citoyen. Ce soir, nous vous accueillons car vous avez choisi de venir vivre à nos côtés et nous espérons de tout cœur que vous trouverez au sein de la commune de Steinfort des relations ou des amis qui rendront votre intégration sociale harmonieuse, tant pour vous que pour votre famille. Je donne maintenant la parole à monsieur le bourgmestre Jean-Marie Wirth. Merci. Ce classeur euh, a été fait pour les nouveaux arrivants, c'est vrai. Et euh, nous sommes très fiers euh, que la commune de Steinfort, euh, qui est fort de 4927 habitants à ce jour-ci, euh, reçoit tous les ans aux alentours de 300 400 nouveaux arrivants. Euh, en 2015, déjà jusqu'à ce jour-ci, on a euh, accueilli euh, 369 nouveaux arrivants. Ech mengen, dat heescht och eppes. Fir eis Lëtzebuerger ass dat immens wichteg, dass mer déi Leit mat oppen Äerm ophuelen, dass mer hinnen och hëllefen, fir sech ze integréieren. An integréieren ass eigentlech ganz flott, le mot intégration est vraiment très très synonyme, parce que intégration, ça vient du du latin integrare, ça veut dire compléter, vervollstännegen. A fir mech ass dat eng ganz, ganz wichteg an eng ganz nobel Cause, déi mer hei mat eisen nouveaux arrivants hunn. Donc, vous nous complétez, vous complétez notre société et je crois que ça c'est très très important pour nous, pour qu'on soit au plus complet qu'on puisse l'être. Les Merci ont été déjà dits. E Merci un d'OLAI, déi eis finanziell ënnerstëtzt huet. Mee ech mengen, effektiv ass et hei e ganz, ganz grouse Merci och un d'Commission d'intégration, un d'Bénédicte als Presidentin, mat awer alleguerten deene Leit, déi an der Commission d'intégration sinn, awer och haaptsächlech, an dat ass schonn hei haart gesot ginn, d'Myriam Kneip an de Michel Clemen, déi ganz, ganz ferm un deem Dossier hei geschafft hunn. An ech muss Iech soen, le dossier comme vous le trouvez maintenant, il est en allemand et en français. Il y a déjà une traduction anglaise dans le tiroir. Elle va suivre, elle va venir, elle va vous parvenir dans les mois à venir. Et donc euh, euh, the English version will follow. Dann wësst Der dat och. An domadder, mengen ech, hutt Der deen Dossier schonn hei gesinn. Et ass en Dossier, wou Der alleguerten d'Informatiounen hutt, donc un dossier avec toutes les informations sur la commune de Steinfort, sur la géographie, sur la vie politique, l'administration communale, tous les services aux citoyens. Donc vous voyez tous les services, vous pouvez les repérer très facilement, l'éducation, les différents règlements communaux, tourisme, culture, vie sportive, vie associative et puis différentes publications. Ech mengen, dass et och wichteg ass, dass mer dat heiten um Liewen halen, well hei domadder, mengen ech, huet jiddwereen, jiddwer Bierger aus der Gemeng Stengefort kritt hei e ganze Koup wichteg Informatiounen op de Wee a mir wäerten eis druginn, fir dat op jidde Fall um Liewen ze halen. Je vous dis la bienvenue dans notre commune. J'espère que vous allez trouver votre place et je suis convaincu que vous allez trouver votre place. On a énormément de clubs dans notre commune, de de sociétés où vous pouvez, que vous pouvez joindre tous les nouveaux arrivants. Bienvenue et servez-vous des dossiers. Ech invitéieren Iech dann also, hei alleguerten zesummen ze kommen ronderëm e Patt an dann wäerte mer eis sécherlech nach besser kenneléieren. An enger klenger Zeremonie huet de Buergermeeschter d'Schlëssele fir zwee nei Gefierer un déi Responsabel vum Service technique iwwerreecht. Vun 2012 un bis 2017 hu mer eise Plang opgestallt an ech hunn dat Ganzt emol ausgerechent, wéivill dass mer elo an deene leschten, wéi gesot, dann 5 Joer investéiert hunn hei zu Stengefort an esou Gefierer. Mir, Dir wësst, dass mer och dëst Joer schonn deen neie Camion ageweit hunn. Mir sinn och, déi heite Maschinn ass eis ganz, ganz nëtzlech. Mir hunn Elektroautoen och scho kaaft an am Ganzen hu mer an deene 4 Joer, déi mer elo schonn amgaangen, oder 3 Joer, déi mer elo schonn amgaange sinn, hu mer 330.000 Euro ronn investéiert a Gefierer. Firwat investéiere mer esou vill a Gefierer? Majo, fir eis ass et immens wichteg, mengen ech, als Gemeng, fir dobaussen eng gutt Aarbecht ze leeschten. Eng gutt Aarbecht leeschten kënn een nëmme mat anstänneg Gefierer. An déi anstänneg Gefierer, déi mer hei kafen, dat ass eng ganz héich Qualitéit. An ech wëll och begrëissen d'Représentante vun dem Garage Losch vum VW do an dann och d'Représentante vun dem Mercedes Garage hei vun dem, vun eisem Unimog. An et ass nëmmen esou mat esou Gefierer, mat gutt Gefierer, wou een anstänneg Aarbecht ka leeschten. A mir hunn ëmmer gekuckt, fir déi Gefierer elo anzekafen op eng, an enger gewëssener Wäitsiicht. Déi heite Gefierer, déi hutt Der während 20 Joer, dat soen ech Iech, well dat ass eng Saach, déi, wann een drop oppasst, wann ee gutt dermadder ëmgeet, dann huet een och en héije Confort. Den, déi zwee Gefierer huet e ganz héije Confort. Deen dote brauche mer ganz vill fir hin an hier ze fueren. Den VW, dee musse mer vill transportéieren hin an hier. Dir wësst, dass mer vill fir d'Clibb och maachen. Do ass vill Material hin an hier ze féieren. Dee gëtt ganz, ganz polyvalent agesat. Den Unimog hei, och dee kënne mer ganz polyvalent asetzen. Hei ass éischtens emol Déi Schëpp fir de Schnéi ewech ze maachen, dee kënnt elo just mat Zäit, elo waarde mer nach just op de Schnéi. An dann, mengen ech, kënnt een awer och hei den Häcksler drun maachen, dee groussen Häcksler dru maachen, wou een och iwwer d'Hydraulik ka fueren. An ech mengen, dat ass eis scho wichteg, dass e Gefier, dat heiten, wat semi-automatique ass, an ech muss och soen, deen heite Präis wëll ech ervirhiewen, well dat ass eng Uschafung à long terme, dee kënnt op 162.000 Euro, dat ass nit näischt. Mir hei hunn eis Leit, déi wierklech och nuets mussen erausfueren, eng gutt Sécherheet, e flott Gefier, wou se och confortabel kënnen länger Zäit drafueren an och ganz wendeg ass en, wou en och déi kleng Stroossen an eiser Gemeng erop an eroffuert. Wéi gesot, modern, kompakt, wendeg. Allrad wéi dat üblech ass. An et muss een och soen, dass mer gekuckt hunn, fir eis Leit fir e Confort ze hunn. An dee Confort, wann ee Schnéi huet, heescht et nit nach laang Ketten opleeën, mee déi sinn do dran. Dat heescht, do ass iergendzwousch e Knäppchen drun, dréckt een drop an da kommen d'Ketten automatesch drop. Merci, dass Der alleguerte komm sidd a vill Spaass mat deenen heite Gefierer. Merci. Also ech wëll lech Merci soe fir déi gutt, déi gutt och Berodung fir déi zwee Gefierer, fir déi technesch Berodung och, wat een alles brauch, wat een alles kënnt kréien. Alles gelift, vill Spaass an toi toi toi, dass keng Accidenter geschéien. All zwee Joer organiséiert Acticulti zesumme mat der Gemeng Stengefort e Skulptureconcours. D'Gewënnerskulptur gëtt dann op enger ëffentlecher Plaz opgestallt. Dir Dammen an Dir Hären, léif Kënschtler, léif Leit, d'Gemeng Stengefort huet zesumme mat Acticulti rëm de Skulpturwee 2015 organiséiert an mir haten e ganz Koup flott Projeten hei an dofir géif ech elo direkt de Mikro weiderginn un d'Madame Presidentin vun Acticulti, d'Annemie Elsen. Also dat heiten ass un sech dee véierte Concours, Skulptureconcours, deen organiséiert gouf. Dee Concours, deen ass, dee gëtt realiséiert a finanzéiert vun der Gemeng Stengefort. En ass initiéiert ginn 2007 an organiséiert vun der Gemeng a Kollaboratioun mat Acticulti. D'Acticulti ass u sech eng asbl, déi sech asetzt fir d'Kultur am fräie Raum. Déi Skulpturen, déi sollen alleguerte verbonne gi mat engem Wee, en Autopédestre, deen dann herno d'Extremitéite vun den Dierfer verbënnt an och d'Dierfer ënnert sech verbënnt. Den Här Schleich Romain huet matgemaach vu Wecker, den Här Mathay Paul aus der Stad, den Här Charlier Guy vun Tréier, den Här Perron Maurizio aus Italien, d'Madame Bonoli Alexandra vun och aus Italien, an den Här Sossong, dat war e gemeinsame Projet, Huberta, dann d'Madame Kremer-Sossang Tanja vu Biissen, dann d'Dome Helene vun Arel an d'Madame Gastauer Claire Yvette vu Schëffleng. Dat ass éischtens mol den. An der Jury ware Jean-Marie Wirth, Anne Hullard an Henri Decker aus der Gemeng nieft 5 Künstler, déi et sech mat hirer Decisioun net einfach gemaach hunn. Am Numm vum Jury soen ech Iech och ganz häerzlech wëllkomm. A mir haten haut d'Éier an et och net ganz liicht, fir hei eng Skulptur auszewielen, déi op eng Plaz op Stengefort soll stoe kommen. Déi Plaz ass an der Entrée zu Stengefort an och un engem Wee fir de Vëlo a soll och eng gewëssen Gréisst dann hunn. Dat waren déi Krittären. D'Skulptur soll och mat Stengefort ze dinn hunn a mat hirer Geschicht, dat heescht mat der Schmelz. A schliisslech ass dann och d'Wiel op d'Madame Gastauer gefall, well déi Skulptur sollt och ronderëm ze kucke sinn an eben och d'Geschicht representéieren. An dat ass en Aarbechter, deen och ganz grouss Hänn huet an eben do D'Geschicht vun Stengefort representéiert. Madame Presidentin vun der Jury, Madame Presidentin vun Acticulti, Dir Dammen an Dir Hären, léif Artisten, ech sinn immens frou, dass mer hei esou vill flott a ganz, ganz artistesch wäertvoll Projeten hei an dem Raum haten. C'était une joie d'être dans un jury tellement hautement qualifié au niveau artistique. Ech wëll Iech dofir e ganz, ganz grousse Merci soen, dass Der de Wee hei op Stengefort fonnt hutt, fir do an de Jury matzemaachen. Also e ganz, ganz grousse Merci. Awer och e grousse Merci un Acticulti, ech mengen, déi dat heite regelméisseg maachen, dass déi véiert Skulptur, déi elo hei op Stengefort an d'Gemeng stoue kënnt, wou mer, wéi d'Annemie virdrunner scho gesot huet, dann och e Wee maachen. A mir freeën eis einfach drop, dass mer de Raum hei an der Gemeng Stengefort och kënnen artistesch gestalten. Den Erléis vum eeleften Adventsfest geet dëst Joer un d'Fondatioun vum Grand-Duc an der Grande-Duchesse an un Télévie. E schéine gudde Mëtteg hei op eisem Adventsfest 2015. Et ass fir d'eelefte Kéier, dass mer eist Adventsfest hei organiséieren. Mir maachen dat zesumme mat, also et ass e ganze Grupp Leit am Benevolat, déi hei schaffen. An dëtt Joer huet och eis de Sigel gehollef an d'Fraen an d'Mammen vun Hohe-Klengbetten, déi maachen all Joer d'Tombola. An de ganzen Erléis zesummen, deen ass dëtt Joer, maachen dat halbe halbe, d'Halschent fir Télévie, well dëtt Joer si mer hei zu Stengefort Centre de Promesses, an déi aner Halschent geet un d'Fondation Grande-Duchesse Marie-Thérèse a Grand-Duc Henri. An ech soen all deene Leit villmools, villmools Merci, déi an deene leschten zwéi Méint fir dat heite geschafft hunn. An ech si frou, datt et esou e grousse Succès war. D'Schoulkanner aus der Gemeng hunn am Kader vum Chrëschtmaart ënnert der Leedung vum Schoulmeeschter Jean-Paul Rollinger e flotte Concert gesong. Den traditionelle Stengeforter Chrëschtmaart gouf wéi all Joers vun der Entente vun de Veräiner an Zesummenaarbecht mat der Gemeng Stengefort organiséiert. Schéine gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Gemengepersonal, léif Kanner alleguerten. Am Numm vun der Stengeforter Veräinsentente sinn ech selbstverständlech frou, Iech haut den Owend op dem Chrëschtmaart vun 2015 begréissen ze dierfen. E Chrëschtmaart, deen dëst Joer ëmsou méi speziell ass a méi sozial, géif ech gäre soen. An ech wëllt Iech da matdeelen, ech mengen, et ass och den Optakt vum Télévie hei zu Stengefort. Stengefort gëtt 2016 Centre de promesse vum Télévie an ech, d'Danièle Thill, wat hei riets niewent mer steet, wäert nach nieft dem Buergermeeschter weider doropper agoen. E grousse Merci de Gemengenaarbechter, déi hei bis haut de Mëtteg, war ech nach hei, zur leschter Minutt geschafft hunn. E grousse Merci och un d'Veräiner alleguerten, déi hei present sinn. A selbstverständlech och e ganz grousse Merci un d'Administratioun vun der Gemeng, respektiv de Gemengeverantwortlechen, fir déi Ënnerstëtzung, déi mer all Joers hei kréien, fir dee Chrëschtmaart hei ze realiséieren. Dir Dammen an Dir Hären, Ech si ganz frou, de véierzéngte Chrëschtmaart vun der Gemeng Stengefort hei opzemaachen. Mir hunn erëm e ganz, ganz flotte Programm. A wéi de Guy, de President vun der Entente, elo just gesot huet, et ass effektiv dëst Joer fir Télévie. Et ass elo esou, dass mer och d'Danièle Thill hei hunn. Hatt ass d'Presidentin vun dem Comité d'organisation fir Télévie. Mee ech wëll awer och am Numm vun dem Schäfferot a vum Gemengerot Alleguerten deene Leit e ganz, ganz grousse Merci soen, déi hei gehollef hunn, de Chrëschtmaart och dëst Joer opzeriichten. Ech wënschen Iech am Numm vun der Gemeng e ganz, ganz grouss Freed, also vill Freed hei op dem Chrëschtmaart dëst Joer. Ameséiert Iech gutt an elo schonn wënschen Iech alleguerten flott an, jo, zefridden Feierdeeg an e gudde Rutsch an dat neit Joer. Merci, dass der komm sidd. Här President vun der Entente, Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léift Jan Wünsch, léif Kanner, léif Leit alleguer. 2016 huet d'Gemeng Stengefort déi grouss Éier, ee vun de 4 Télévie-Zentren ze sinn. Als Presidentin vum Organisatiounscomité sinn ech dofir ganz houfreg, dass ech haut an dësem flotte Kader däerf den offizielle Startschoss gi fir den Télévie Zenter Stengefort. D'Aktioun Télévie ass säit Joren e wichtege Pilier an der Ënnerstëtzung vun der Recherche géint de Kriibs a virun allem d'Leukämie. Mat deene Suen, déi bei der Aktioun Télévie gesammelt ginn, kann hei zu Lëtzebuerg äifreg an de Laboratoiren geschafft ginn. 2016 kënne mir hei an der Gemeng Stengefort méi aktiv eisen Deel zu der Aktioun Télévie bäidroen. Haut ass den offiziellen Startschoss fir eise Centre de Promesses. Weider vill flott Evenementer sinn an den nächste Wochen a Méint hei an der Gemeng nach geplangt. Den Héichpunkt ass den 23 Abrëll 2016. De groussen Télévie-Dag ronderëm de Centre Roudemer zu Stengefort, wou all déi generéis Don'en iwwerreecht wäerte ginn. An deem Sënn, faisons gagner la vie a Kanner, lo ass et un Äech! In der Weihnachtsbäckerei gëtt so manche Leckerei. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher Knilch eine riesengroße Kleckerei. In der Weihnachtsbäckerei, in der Weihnachtsbäckerei. An eiser Februar-Emissioun weise mir Iech ënner anerem en Ausschnëtt aus der Mausfal, e Krimistéck gespillt vum Rido 85 an e weideren Ausschnëtt vun Herzlichter mam Special Guest Roman Lob. Et bleift mir just nach Iech drop hinzeweisen, datt Dir eis och kucke kënnt ënner www.steinfort.lu/news an op doc.lu an der Mediathéik.